Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Amma ba'du. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain wa tabi'in ila yaumiddin. Ya, selamat malam teman-teman GMNU semuanya. Mohon maaf sebelumnya karena kali ini saya terlambat sebab ada seripah, sebab ada orang meninggal. Itu tepatnya ada di samping rumah, jadi saya meninggalkan itu tidak etis karena bagaimanapun juga baik dengan tetangga itu adalah syariatnya Gusti Allah, apalagi tetangganya itu juga lagi kena musibah. Nah, maka sampai memandikan jenazah tapi tahlil terus kemudian saya cabut diri. Nanti ini sesinya ngadem saja ya, yang rasan-rasan saya tidak bisa ikut, nanti biar rasan-rasan sendiri sesi setelah ini. Jadi saya nanti harus pulang lagi untuk jagong tiang seripah. Jadi kalau di adat Jawa kan seperti itu, kalau tetangganya itu ada yang menandang juga seripahan gitu kan, kita kemudian ikut lek-lekan di tempat seripahnya itu untuk menemani si pemilik rumah. Nah, langsung saja. Kemarin kita membahas hadis yang kedua, sekarang kita lanjut ke hadis yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Afatul ilmi utawi cilokone ilmu. Waduh. Iku anisyanu lali. Wa idha'atuhu utawi lupute ilmu iku antu haditha yento ngomong sapa sira bihi kelawan ilmu ghaira ahlihi ing sakliyane ahline ilmu. Jadi bahayanya ilmu itu ketika lupa. Ini riwayat hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abi Syaibah juga di kitab ini, tapi sebenarnya juga diriwayatkan oleh Ad-Darimi. Jadi hadis itu tidak sesimpel yang kita bayangkan. Pasti teman-teman dari GMNU itu sering sekali lihat postingan-postingan di Facebook yang kemudian berkata hadis ini sahih, hadis ini dhaif. Hampir-hampir kemudian bahwa wah semuanya itu harus sahih, semuanya itu kalau tidak sahih maka tidak bisa diamalkan. Sebenarnya tidak seperti itu. Jadi kan teman-teman itu kan kadang ada akun-akun hijrah yang kemudian sering pasang quotes, quote, ya quotes, Jawa kok Jawa, pakai off, quotes. Itu sering mencantumkan HRD, Human Resource Development, bukan hadis riwayat Bukhari sahih. Wah, kalau sahih kemudian berarti ini yang paling baik. Ya, yang paling baik. Kemudian ada hadis ini dhaif. Wah, berarti kalau yang paling baik sahih, yang dhaif dibuang semua. Ya enggak seperti itu. Jadi sahih dan dhaif itu tidak kemudian menyebabkan hadisnya itu tidak bisa diamalkan atau tidak bisa dijadikan pedoman kita. Jadi sahih itu mencakup perihal tentang ini yang berkata siapa. Jadi hadis itu ada dua elemennya. Jadi kita ini kan ngaji kitab hadis
Ya sedikit-sedikit lah. Kalau kemarin itu kita guyon, sekarang ada nada seriusnya juga. Kan biar kelihatan ngaji, ngatur jiwa, ngadem, ngaji sambil adem-adem. Tapi kopine rada panas. Nah, jadi hadis kuwi ana loro, siji sanad, loro matan. Sanad kuwi sik ngomong sapa? Nabi wis sedo 1400 tahun yang lalu. Wow, 1400 tahun. Anda lahir tahun berapa ini? 2003. Wow, muda sekali, Masya Allah. Orang terus gorean Mas. Saya 92. Berarti sudah umur 28 tahun. Nabi itu ada di abad 7 Masehi, tahun 700. Berita tentang Nabi itu sudah menyebar jauh di tanah Arab, sampai ke Kufah, Baghdad, sampai ke Uzbekistan, Asia Tengah, dinasti Turki, sampai ke India, ke Asia Tenggara. Wah, itu sudah ratusan tahun. Jadi cerita terkait Kanjeng Nabi itu kan banyak sekali. Nah, tentu kita perlu tahu mana yang benar-benar dikatakan oleh Kanjeng Nabi. Nah, contohnya seperti ini. Kalian sering melihat quotes terkait tokoh-tokoh keren seperti Soekarno. Soekarno sambil merokok seperti ini bagi yang cowok-cowok kan. Saya lebih suka pemuda yang merokok dan minum kopi tapi membicarakan bangsa ini daripada seorang pemuda kutu buku yang tidak mau untuk berdiskusi. Wah, itu apakah benar-benar dikatakan oleh Soekarno? Kalian kan cuma nemu Pak Karnonya gini sambil pegang rokok, atau Pak Karno yang lagi sama Marilyn Monroe, wah, sama Mbak Iya senyum. Fotonya kemudian ada kata-katanya. Tapi yang bicara itu siapa? Kalian berjumpa dengan Pak Karno kan? Si pengupload, umpamanya generasi milenial keren, itu apakah dia pemilik akun Instagram generasi milenial keren? Apakah dia menjumpai langsung Pak Karno? Dia berjumpa, wow, berarti dia keren sekali ya, bapak-bapak yang sudah tua, dia itu bisa bertemu Pak Karno tapi masih punya akun Instagram. Loh, terus apakah kata-kata itu benar-benar dikatakan oleh Pak Karno? Kemudian ada kata-kata lagi, jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Wow, keren. Setiap guru sejarah dari SD, SMP, SMA, IR Soekarno, jas merah, orang wakehewi. Tapi Pak Karno ngomong tenanan ragu. Gue jari ini sopo terus naik kata-katanya Pak Karno. Jari ini guru nih suka sopo. Suka guru nih. Aneh guru nih tukang ngapusi. Ayo lah. Ora sambo we arep piye kowe berarti tenanan, berarti kuwi palsu apa asli? Akhirnya kan dadi palsu. Untunge zamane Pak Karno Sugeng ije urip wis ana rekaman. Wah, iki lho ana rekaman. Zaman semono ya filmnya cek diputer ngene iki. Waduh ya Allah, satu frame satu-satu ngono ya. Suarane isi ana noise akeh. Bangsa Indonesia ini. Mau namanya pidato loh. Jas merah. Jangan sekali-kali merupakan sejarah. Karo kacamata ireng, kene iki jenderal, ana tulisane kabeh, deret-deret. Wah, ana audio video. Alhamdulillah ana audio video. Akhirnya kita bisa mengklarifikasi
ada video, ada khotbahnya, ada pidatonya Pak Karno tentang jas merah. Warungmu ini, wah, kita keren. Wow, cilik-cilik langsung. Aduh, pemimpinku sungguh sangat keren sekali. Pakai kacamata hitam, tampan dan begitu. Wah. Nah, nek Kanjeng Nabi. Zaman Kanjeng Nabi wis ana audio video tak dulu. Oh, ada rekamannya dari apa? Dari pasir-pasir. Urung ana video. Urung ana swara pisan. Oh, audio urung ana. Ya lho. Terus kowe nek percaya Kanjeng Nabi iki ana saka ngendi? Ya tak takokke keimananmu wis lah kowe. Kanjeng Nabi. Quran hadis. Ya Quran hadis. Ning kowe ngerti saka ngendi kowe? Sinau. Guru agama PAI. No. Zaman SD. Nek ora pelajaran TK. Atau karo ngaji. Rukun iman ada 6. Rukun Islam. Sing nggawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus guru TK saka kurikulum pendidikan anak usia dini nang kampus. Nang kampus munggah. Nek salah siji ngapusi. Baru piye? Oh tapi Pak, tapi opo wis. Arep saka ngendi rangkane? Bukti keberadaan Nabi satu-satunya yang masih bisa kita buktikan adalah adanya makam Rasulullah. Ning nek anggone cerita-cerita kiai daleme Kanjeng Nabi nang Madinah ki sak lore Masjid Nabawi. Terus saiki daleme Kanjeng Nabi ndi? Oh, ora kowe. Kowe ngerti nek aku jajal saiki sampean pernah to dolan nang nggon aku pada saat halal bihalal IPN ku kan sampai ke rumah saya toh. Nek aku jo bar iki dilalah mulih terus muati. Wah, tuwa bledek. Wong biyen kuwi wono sik jenenge pembina IPPNU ki keren banget. Wah. Ya rada keren lah, soalnya baru ngerti dosa aku kan. Aku mau menang luwih di dhisik. Jadi iso maca ketok keren aja nih keren. Tapi aku sesuk mati. Omahku nang Krembangan pinggir dalan. Ini nek omahku digempur. Kowe cerita karo anakmu, karo putumu. Aku biar tahu ngaji hadis. Karo Kang Mujib sik kuliah jurusan hadis. Tuh. Endi omah ibu? Biyen ya kana kae, saiki omah endi? Aku gendenan takon, saiki omahe Kanjeng Nabi endi? Ya kuwi aneh, omahe Kanjeng Nabi wis ra ono, wis digusur zamane Salafi Wahabi nang kono. Kan aneh ya. Jadi ngene, sampean mengakui capek-capek ikut forum majelis ngaji agar tahu yang mana hak, dan mana yang batil, mana yang baik dan mana yang buruk. Saat saya mati, rasa cintaku kepada Kang Mujib saya ungkapkan dengan menggusur rumah Kang Mujib. Tetep tak temonyo era kuburan wakin. Loh, dulu dalihnya seperti itu. Wah, ini agar tidak mengkultuskan Nabi, rumah Nabi digusur saja. Rasa cinta macam apa yang dilahirkan dengan cara menghancurkan? Bukan aneh. Aneh ra? Iki logika wae. Sampeyan seneng karo aku. Ngrungokke nyuwatet pisan. Ya to kertase direkam nang nggone YouTube. Tapi agar orang itu tidak menganggap Mujib Tuhan, yo trabakal to nek aku Tuhan lho goblok. Jomne aku ora mungkin to Kanjeng Nabi dianggap anake Gusti Allah. Apa no maca surat Taubah ora mungkin. Ya nek wong
Yahudi ngono, Uzair anake Allah, Isa anake Allah. Ini Kanjeng Nabi kan ora pernah ngeklaim aku iki anake Gusti Allah. Wow. Aku anake Muhammad bin Abdullah. Pertama kunci surga dibuka ngono gitu. Ya ini hadis pertama kae to. Ngakune apa Kanjeng Nabi? Aku ya pernah aku tetap Muhammad bin Abdullah. Ora pernah Kanjeng Nabi ngono. Rasa cintaku padamu saya ungkapkan dengan menggusur rumahmu Nabi. Kuwi nek sesuk malam Nabi kowe can duwe ento. Kedake oleh Kanjeng Nabi. Ya aja. Maneh yo untung Kanjeng Nabi apian lho. Ning nek aku ngono to, kamu menganggap saya orang yang dihormati, berwibawa, punya ilmu, sesuk mati jo omahku tak buakan, omahku tak gusur padahal iku mbangun ya Allah. Wakafan. Gawe botol nyiji-nyiji akeh dadi tanggo urip 20 tahun. Nabi kan cuma berapa tahun toh di Madinah itu? 12 15 tahun, 10 Hijriah kan Nabi meninggal. Tok gusur 10 tahun. Tetep awang kuburan tetep ra trimo buat sikil ya adit. Ya urusane adit iki. Akhirnya adit mati tak tepunyu. Jarine seneng karo aku, omah tinggalanku malah tok gusur. Untunge makame Kanjeng Nabi ra melu di gusur. Dadi nek kowe ditakoni, "Bu, Nabi Muhammad yang tenanan ora?" Ya ono. Lah dibuktine sesuk munggah kaji. Nang Madinah isih ono makame Kanjeng Nabi. Raudhah Riyadil Jinan tamane surga. Nah kon sing disareke ana Sayyidina Abu Bakar karo Sayyidina Umar. Jadi sok iki lho makame Kanjeng Nabi. Nek digusur iso engko adewe dolan buteke kepiye jan. Makame Isa nanti. Nah aku takon. Saya meneh dhewe wong Jawa ya, ora ana nabi nang kene. Nabine tiba nang Bani Israil kabeh diturai siji wembo ngono to. Iya toh, Nabi Sulaiman, Nabi Daud. Mungkin makamnya di sana aku ora ngerti, ora tau riset juga. Makamnya Nabi Adam nanti. Kowe nontone hoax ya toh Google. Ono penemuan tengkorak gede. Editan Photoshop apa ora ngerti. Ya ora, wis tau ngerti to mesti. Ayo jujur wae. Wah, ditemukan ini merupakan jasadnya Nabi Adam. Ora, kebedian lho. Ana peneliti kayak ngono ono tengkorak gede. Kayaknya editan Photoshop apa kowe ngerti. Ya ini karena yang bocil MTS, Masya Allah. Ya toh. Menambah iman. Wah, ono awan liwat, ono tulisannya rada Allah. Masya Allah. Gak perlu susah lho. Kopi dihubung semut-semut iso urip kowe wis kudu aneh. Kuwi ya lho. Mukjizate tak perlu sik aneh-aneh lho wong mukjizate Nabi Muhammad kuwi tertinggi nang Al-Qur'an karo Al-Qur'an gitu. Ya hati sebagai penjelas. Jadi mukjizate nang keindahan akhlak orang nang keindahan. Yo kayak lagu bisa. Masya Allah, jadi ketika langit terbelah, matahari muncul dari timur ya Cak. Muncul dari barat. Ya. Awan berbentuk tomat dibelah oleh lava. Tuangan dingeneke Allah, ya kabeh kok pas-paske ya iso-iso wae. Tapi ya keimanan sejati ketika kita bisa mengamalkan Al-Qur'an, Masya Allah. Ya tau ngaji hadis. Nah, hadis iki status sebenarnya hadis dhaif. Tapi bukan berarti dhaif itu terus dibuang. Kowe aja melu pengajian tetangga sebelah. Aja bintul. Lho kok iso Pak? Lho gurune wong NU jenenge Syekh Yasin Al-Fadani wis sebutane musnidud dunya. Sanad hadis sak donya kuwi kabeh kumpule nang gone Syekh Yasin Al-Fadani.
Kuwi gek sedo tahun 1990. 2 tahun sebelum kelahiran Syekh muncul. Ora narsis banget ora. Ya nek kok kagure RT ku ya Syekh ora apa-apa lah. Ya canom di simbah-simbahke dituwak-tuwake. Wah ya lak enak ngono to. Aku arep lunga plencing ngene kidule lak ana seripah ngene ya dituwake ngene ya ngetok ya sampai apa medusi jenazah. Wah, Pak, kowe nganu Pak Ruhen melu jenengan nang sandinge. Kowe rasa kakean sok yes kowe apa-apa tak goleke jin. Wah, iki wis ra cetha. Muro jin dadak wedi lapo. Maca surat jin, maca yasin, maca ayat kursi. Kowe diciptake lebih baik daripada jin gak usah wedi. Serius. Ngopo to jenengan urusane jin? Jin kuwi tak ceritani yo, Leo. Tak ceritani. Jin ki gabut ngerti ra? Tak ceritani. Jin ya to mbok kuwi dijenengi nek nang nggone tradisi Jawa kuwi dengan pocong, dengan kuntilanak, dengan gendruwo ya to. Kuwi ki gabut yakin. Ya to bayangno yo. Iki secara ilmu iki lho, secara rasional. Ae dhewe urip 20 tahun ora. 20 tahun. Wah langsung do pepet-pepetan. Esa sampe die ben ngetok ya ben ngetok kuwi karena saking gabute. Entah. Nek wong ke wong, sing jenenge makhluk uripe kesuwen iki akhirnya dia kemudian tidak tahu mana yang berguna dan mana yang tidak berguna. Endi sik guna, endi sik muspro. Nek urip umur mung 20 tahun ya kan. Di umur 28 tahun ini saya berkenalan dengan Anda sekalian. Ya kan. Anda tergolong sebagai IPPNU, IPNU, Ansor, Banser. Akhirnya kita punya ikatan. Ikatannya kita baik, maka Anda berbuat baik pada saya pun akan membalas dengan perbuatan baik. Kok baik-baik kok cocok, akhirnya menjadi ikatan saling mencintai. Umpamane, ya toh. Karena kedekatan emosional dan kedekatan visi, asik. Iki ketoke nggo urip tekane 30 tahun ke depan cocok. Makanya dadeke bojo. Akhirnya mati nang umur 9 tahun, sik wedok mati umur 9 tahun. Susui. Ya toh. Ning nek jual 250 tahun. Ora mati-mati. Ora musnah-musnah. Ya jin kan umure tuwek-tuwek. 50 tahun. Wah, opo jin isih cemendil. Iki junior. Cara dene nek kaderisasi agek nggodho menungso ki agek level S. Rawani sik wis karo wong biasane apal Quran rawani nggodho. Nggodhone level-level wis saking gabute yakin lho. Kowe tenan kuwi sik ije Mujatono kuwi apa kuwi isih levele easy. Grudu-grudu ngono gitu ya. Halo. Ngetok-ngetok ya. Kowe iki ije Jen Junior. Level nek main Mobile Legends newbie. Soale godhone isih ciwi-ciwi, elah isih bocah umur 17 lahiran 2003 saiki ke umur 17 tahun akeh kowe piro sok 2000 isih alah isih ana aku digodho ngono sisan kok tak wacana surat jin akhirnya curang etok-etok iki wedi asline aku wah teko-teko dolan ngono kan pring-pring coba ngene astagfirullah langsung aku buka YouTube surat jin nek YouTube kan ana ayate langsung maca sak seru-serune Bismillahirrahmanirrahim. Liyo dino awas ya awas wo tak goleke surat Buaroah tak waca terus wak srok-srok ya modiar wae panas minggat-minggat. Ya tapi kan jojo wis ora ngono lho. Nek wedi langsung cekel Quran wong kuwi kalame Gusti Allah. Lah kowe iki hamba terbaik lho. Levelmu ki levelnya terbaik lho. Wah yakin lho.
Kowe sebagai makhluk ngindallah, ya toh. Pengganti bumi terbaik itu ya manusia. Jin ora iso ngalahno. Makane ana ukara swak goblok-gobloke menungso. Kuwi luwih apik timbang sak pinter-pintere jin. Mergane jin kuwi ora duwe akal. Ora duwe ilmu, dadi ora iso kepanggonan ngilmu. Kepanggonane apa? Umur sik dawa ya akhirnya gabut kuwi. Ayo jajal nek meneh dhewe 20 tahun kan akhirnya kita itu tertata. Ya ora mungkin toh aku sesuk nek nang umur 40 50 tahun njuk ngisi ngaji karo cekikak-cekiki guyon ora ya ora mungkin. Mesti rada berwibawa loh. Hadis ini disebutkan oleh Sunan Ad-Darimi dalam salah satu riwayatnya, namun sayangnya dari jalur Al-A'mash itu mursal, hadis mursal ngono kuwi lah aku umur 50. Karena juk wis rada ana wibawane. Ning nek jin kan dia tidak menghargai dari sisi wibawa, dari sisi ilmu kan gak bisa jin itu. Anane apa? Gabut kabeh jadi jin umur 50 tahun, 250 tahun kuwi karo level 50 tahun ya padha-padha ana 1000 tahun, 250 tahun, 3000 tahun. Akhirnya gabut kabeh. Weh, kae putune Pademo, mujib. Oh, tak godhongi manis pira. Ya digodhone nganggo level-level ngono kuwi. Ya toh, Pak pas turu ngono teko-teko diselupi sithik njuk sikile ngasih jetar-jetar ra iso kae lho. Apa? Tidien nah ya langsung astagfirullahaladzim wah langsung bersuara ya kan wis ilmune saya bertambah, amalia saya bertambah, ubudiyah nur kan kemudian keluar dari dirinya. Nih ya aja tok delok saka raiku ya raiku tetep itu kan gaweane orang sawang nur ki didelok saka ruh. Masyaallah, masyaallah. Ya tok delok ya aku mujib iki tetep iki tetep ahlul kufar. Mergane dhek ora menandakan ahli ilmu. Ora ini orang terus. Anjene cetakanku kok ngene ya jak protes. Untuk protes wong sing duwe ilmu ki apa raine bercahaya ya tak kei senter iku wae. Oh, bercahaya terus. Nek ngono ya akhirnya sesuk digawe aturan Polri. Ya, agar siang-siang pejalan kaki tidak tertabrak oleh motor, maka harus membawa senter di kepalanya. Itu menandakan sebagai ahli ilmu. Ayo, nah, tukang nyuluh iki lho, tukang golek nyetrum iwak iki lho. Iki ahli ilmu iki, soalnya ngarepe digawe senter. Yo enggak seperti itu, tapi dari kapasitas ilmunya, ketenangan batin saat mendengarkan petuah-petuahnya Rasulullah aku yang mau nyampe. Nah, jadi wah iki ngasih tekan di to tadi cerita tentang jin. Dadi rasa wedi karo jin. Ae dhewe kuwi menungso duwe akal. Akal kuwi elemen dasar pondasi kanggo panggonane ilmu. Ngerti yo, ilmu kuwi satu-satunya hal yang menjadi kodrat utama bagi manusia. Yo, ilmu. Itu mergo otot. Toilet di mana? Di sana. Wah, otot budi semene iku akhirnya nek pas kukur nang burak ya angel. Ya ta. Kuwi otot digedhekke ngono to. Bu sampeyan iki bisepe. Kuwi kukur kene iki dilalah cokot semut. Ditekuk kan kudu otot berarti bukan kekuatan. Kudu kekuatan. Apa meneh? Ganteng. Standar cantik dan tampan itu selalu berpindah dan berganti di generasi manapun. Tradisi Cina ki ono cantik, iku mergane apa? Nek sikile cilik, akhire sikil ki do kecilik ditekuk sepatu ngono lho. Masih bentuke ngene iki. Ben nek mlaku ki kaya angsa. Ngerti angsa lah? Apa kae jenenge? Banyak. Oh, kudu flamingo, apa? Angsa sih. Oh, kae lho. Sesuk nonton nang Gembira Loka lae kuwi lah. Ha iki lho, dadi kan iso jinjit-jinjit ngono. Dadi apa manuk sik sikile dawa lho, wah ketok jelita to jinjit-jinjit. Standar kecantikan kok sampai menyakiti diri. Kan aneh meneh. Soale iki standar kecantikan Korea. Waduh sulit meneh.
putih, rambut lurus. Masya Allah. Kaget. Kudu jen kuwi cecak-cecak. Kaget aku. Ya kan standar kecantikan sekarang apa? Karena drama Korea ini menjadi industri baru yang merajai untuk menggantikan standar kecantikan dari Cina. Suah iki putih. Wah. Ini nek ro tembok sing warnane putih utawa keramik iki putih, raine wong Korea. Mripate rada mblalak sithik. Standare nek wong lanang rambuté Ping. juga kini orang antingnya siji, kini kita dibedek ini. Asanana Allah. Nilai. Loh, coba nek. Tapi di tahun 80-an standar keren, kuwi nek nggo kuatok jeber. Jubri ngerti ra? Rambut malah kaya Roma Irama ngene iki mbiyen standar rambut keren itu. Terlalu astagfirullah. Kene iki malah ora kei kaos kene rada mbledek sithik. Kita rambutnya sini. Ah, kita rambutnya sithik. Au, macul. Yo sekarang sedikit tertutup tapi rambutnya putih, rada diblendrang putih sithik apa? Wah. Kan standar cantik, standar indah itu kan selalu berganti-ganti, ya toh? Tapi terus nek ada yang ngikuti tren itu kan ya oke lah tetap mengikuti, Allah tetap mengikuti cantik. Nek sampai jauh menyakiti diri kayak model iki lho. Apa sik kene dadak dingeneki. Aja meneh rambut dadak dicatok ya Allah. Pendak bengi ngono iki disot. Pedes. Kok kaya ora cepet botak ngono lho tuwa iki. Ya rambut lho dipanggang kok. Tak kandhani, rambut itu termasuk salah satu bagian tubuh yang paling apa bertahan hidup. Tapi karena memang zate kuwi nek ro geni, ro sifat panas, kuwi cenderung cepet ilang. Nek iki dikubur nang ngendi apa? Iku sik luwih suwe timbang balung ya rambut iki. Lanjut dipanasi ngono lho. Ya Allah nek standar kegantengan itu adalah rambut lurus aku kalah Radit. Saya ingin kembali ke tahun 80 di mana keriting dan gelombang itu adalah standar kegantengan bagi laki-laki. Rambutnya sih bisa nutupi ini gitu. Curi. Loh, standarnya beda-beda. Apa meneh standarnya? Kepemilikan harta. Oh, sulit meneh saiki. Standar kepemilikan harta saiki soge kuwi nek duwe motor ninja. Bagi yo pajatan lah ciwi-ciwi. Sesuk iPhone sing terbaru, Samsung sing terbaru. Wow. Biyen Nokia. Standar keren ki Nokia. Sony Ericsson. Oh saiki nang ndi kuwi standar kepemilikan properti terbaik ketika HP-nya adalah Nokia. HP nang sing bentuke kupat. Ono sing bunder ABCD bunder. Oleh ketik angel tenan. Ngerti ra? Burung sik 6.600 kuwi koyo muntu. Iya bentuke muntu ae lonjong. Kan kita tidak akan pernah selesai jika mengukur standar terbaik itu dari sisi-sisi pandangan dunia. Ane Al-Qur'an kepenak. Nabi Adam wa 'allama Adama wa 'allama. Gusti Allah mulangke ilmu lah. Wah nek ngono kuwi lho Mas, ya wujudku kaya ngene, atau sarung iso dhuwur ora pas, ngono to? Ora. Ya ora tau adus ngono ya. Siaramu kok tapi ketika membacakan sebuah hadis Kanjeng Nabi, kalian pun mau terdiam. Ini apa nek standarnya bagus. Ora bakal iso tunduk sampean. Ustaznya iki ngaji apa jumpa fans gitu. Sampean gelem melu susah-susah ngenteni aku sejam 2 jam. Muga-muga ngerteni Kanjeng Nabi. Nah, ana tak kandhani. Kata-kata Nabi itu ada 2 elemen.
Ada sanad dan juga matan. Sanad itu rantai persambungannya. Nah, rantai persambungan ini itu tidak harus sahih. Untuk bisa diamalkan orang kudu sahih. Tunggu apa Pak? Yo soale ngene tak kandhani. Hadis sahih kuwi kadang ora iso diamalno. Umpamane Kanjeng Nabi nggo basa Arab. Loh, kowe nganggo basa apa? Jawa. Kowe jajal kowe ngarap sithik ngono wae, jajal. Ente. Wah, berarti haram dong kalau yang tidak memakai bahasa Arab. Wah, dosa ketlae ra dhewe dosa, mergane langsung ngomong Jawa. Apakah itu menjadi sebuah kriteria? Nek Nabi ngomong Arab ya, ket Al-Qur'an ya lisanan Arab. Iya, ora iso diamal. Jadi hadis sahih itu nek wis sahih iku bisa butuh 4 lain. Oh, yang pertama, apakah hadis itu diganti enggak hukumnya? Istilah jenis mansukh, nasakh, mansukh. Yo diganti ora. Pertama orang hadis sahih. Untuk nahaitukum an ziyaratil qubur. Aku memang pernah melarang untuk ziarah kubur. Gue mau coba rakyat mandek semono tok. Aku mau coba rakyat semono tok. Wah langsung bengak-bengok. Ziarah kubur haram. Ternyata ada mansukhahnya. Fazuruha. Pada kesempatan yang lain, sekarang kamu ziarahlah. Dimansuh. Tadi orang jauh soheh itu mandek ora. Soheh itu baru rantainya. Sambungi. Wah kira-kira nek umpamane sampean kenal hadis liwat aku nang bini iki, mujib biyen ngomong kok ngono saka sapa? Oh, guruku ulumul hadis, Masya Allah. Profesor Suryadi. Saya wis edo. Profesor Suryadi dulu diajar oleh siapa? Oleh Said Agil Munawar, Besi Sugeng. Dia Menteri Agama. Said Agil Munawar diajar oleh siapa? Syekh Yasin Al-Fadani. Siapa? Wah itu dari segi sana. Nah tapi dari segi konten yang diucapkan itu juga harus dilihat. Apakah itu direvisi atau tidak, diganti atau tidak hukumnya. Yang kedua, kadang hadis itu juga tidak menjadi hukum. Kowe mangane apa? Tempe mau. Tempe. Kanjeng Nabi apa pernah mangan tempe? Ikut aku. Wah, karena kita sudah Islam, maka kurma adalah makanan kita yang paling baik daripada yang lain. Ya ora. Rawar, cuk. Oh, ini disensor ya nanti. Ya coba kurma. Enang kene wek mangan kurma setengah kilo kalau sego saentong, mantep sego saentong. Apakah makan kurma menjadi sunnah? Apa njuk zakat iki kudu nganggo kurma? Ulama min kutibalati makanan pokok dari negaranya itu apa? Nang kene ya beras, ora. Nang Wonosobo iso jagung. Nang Papua iso sagu. Nang Gunung Kidul iso tiwul. Telo. Tergantung makanan pokok. Ya tenan sik badhe wong Arab yo. Nah umpamane kurma kuwi dadi standar sunnah terbaik bagi setiap muslim. Wah, komoditasnya ya kono gurun Arab diubah wae dadi kebun kurma kabeh. Wah, impore tekan kene-kene. Yo kene sawah-sawah iki lho digendi kabeh. Kurma kabeh. Lah ya ora urip nang. Nah, jadi sunnah umpamane Kanjeng Nabi makannya apa? Roti. Wah rasa dadak, wah berarti saya juga makan roti tak tambahin madu. Ora enak. Sego karo sambel terasi, mantap sih. Wah, lemu syukur tambah duit. Jajal kowe to. We roti ya lho. Kan jarene roti kering. Oh, ini berarti mirip sunahnya Rasul, roti tawar ya lho. Ya nek kaya luwih lembut meneh kok kacamane Kanjeng Nabi ya dingereke lho. Alon tok kai madu, tok tumplek tok ngono tiru-tiru sok-sokan. Iya.
civilized people, orang yang telah berperadaban, makanya roti tok pangan ini. Sego ya to. Wis terus sambal terasi. Pecel lele. Wah. Utawa jalane nduk bayangno wae lho Kanjeng Nabi dare. Iwak wedhus dikeki madu. Iwak wedhus kan ada dhewe kriteriane apa biasanya? Gurih to. Nduk dikeki legi rasane kaya ngopo ya? Ayo jal wae wong dadi iwak wedhus ya to. Gule kan apa identitike gurih, legi ngono to. Ning nek legine legi madu. Jajal wae. Oh, saya mengikuti sunnah Rasul. Maka dalam kekahan ini ya toh, boleh wedhus loro tok campuri gule rasa tok kaya bawang, apa ora nang arep ora ono. Kayak gule. Kayak gule. Ah iya toh, ya anggap wae susu lah. Nek kan duduk santen toh. Nek dhewe santen toh, kono guline nganggo susu. Godhog susu campur madu. Ya itu memang apa yang dilakukan Kanjeng Nabi, memang hadis iya, sunnah iya, tapi tidak menjadi hukum alias khairu tasyri' iya. Nah terus ono sik sunnah, ono sik dilakoke Kanjeng Nabi kuwi sik khusus. Kanjeng Nabi garwane 9. Wah ho. Aku di bojo sama ora jos. Ngaji ngene iki to. Dikelilingi harem-harem. Masyaallah. Insyaallah. Ini istri saya yang pertama. 2, 3, 4, 5 jejer nang kene. Ah iya Abi. Oh. Apakah istri 9 menjadi sunahnya Rasul? Tidak. Al-Quran membatasi fangkihu ma tabalakum minan nisa masna thalatha. Keri dhewe isih dikeki nek ra adil sira wae. Ayo lho kowe during-uring nek songo ngamuk kabeh grebek ya. Masalah iki waduh. Wah, aku gaweane nang kemen terus ra kuat aku nang omah yo kamar 1 loro 3 kowe kene njaluk sesasi 50.000 kene 250 kene 350 kene. Itu khusus untuk Kanjeng Nabi. Dadi ora juk nek wis iki jelas datane dari Nabi juk iki mesti dadi sunnah ora. Sik kene dhewe gaya bahasa. Jal bang. Apa ghadul halali? Apa ghadul halali kan cerai? Apa talak? Wah, berarti ini sangat dibenci, tapi kok halal? Boleh atau tidak juga? Oh. Mencerai istri itu boleh atau tidak? Boleh. Tapi apakah ketika melihat gaya bahasanya, berarti orang yang melakukan pencerai laki-laki yang mentalak istrinya itu berdosa? Syaratnya wong lanang kok iso berdosa saat mencerai perempuan itu hanya satu, saat si perempuan haid. Tetap tiba talak. Nek nanggone madzhab Syafi'i tetap tiba talak. Lah oleh fojo sampe nek dhewe kowe demek wong lanang. Waduh, satu-satunya aku. Sik wedok njaluk pegat oleh. Carane iki balekke separuh mahar. Dadi nek sendale loro balekke separuh. Tolong aku ceraikan diriku. Kembalikan kepada orang tuaku. Yo, tak balik no. Ya makane kuwi yo. Yo ngerti yo sendal loro sithik-sithike ngono lho. Ya nek yo ora njuk semono juga kali. Iki jane wis dadi wong lanang, nglamar wong wedok, sendal loro swalo pisan ya. Wah. Nek sik wedok sesuk njaluk pegat, akhire nyomas tak balik ke separuh. Piye kowe secara hukum gelem ra gelem kowe ya wis lah Dek. Ora oleh. Dadi apa mencerai istri ora sampe naik dhewe. Ora iso. Ya apa nah hikmah kuwi ketika kemudian ya jenenge pas head. Ya tau kan kadang wong wedok ya PMS ngono. Ya wah, dhewe ra iso ngatur emosi, ditiboke nang kono aja dicerek nang kono. Engko ngenteni pas
agak suci. Ini pas suci kan, Mas. Ngapunten iki. Boten apa-apa. Adik pun boten head. Nah, ngono lho, dok ora. Juk mesra meneh. Akhirnya peluang cerai itu menjadi terkikis. Jadi si lanang ya perlu ngaji. Sesuk bimbingan pranikah ada di KUA bersama dengan tentu bukan saya, karena saya belum menikah. Ngomong ke keluarga saya, ya hukumnya. Nah, jadi hadis kuwi ora sepenake kemudian dhaif dibuang ora. Karena kita harus melihat perbandingan seperti di sini tadi. Afatul ilmi an-nisyan. Oh, ternyata yang memakai kata-kata afatul ilmi itu ada hadis yang lain. Ya jan nek wong duwe ilmu iki cilakane iki ya jan wali. Wong bodoh cilakane ora duwe ilmu, akhirnya sinau, nyatet. Entek. Nanggone pikiran. Ngerti saya akeh kok malah saya akeh lali. Orang bodoh belajar agar pintar. Ternyata semakin pintar kita semakin tidak tahu apa-apa. Apa bedanya orang yang pintar tidak tahu apa-apa dengan orang yang bodoh yang memang tidak tahu apa-apa? Muter ya enggak, ya tetap beda. Ya memang seperti itu. Apa yang namanya kita itu belajar, berjuang, bertakwa, pasti ada beberapa yang lupa saat ngaji. Untungnya kita hidup di zaman teknologi. Ngaji saiki sesone pengen kelingan meneh garek puter YouTube. Nek orang rekaman MP3 ini tak njaluk. Ora perlu nyatet wis apa-apa lah, enak buang atau urip zaman akhir ngene iki. Zaman biyen kertas kuwi dadak diimpor saka Cina. Nulis ya kan, nulis Quran ya, Quran kuwi. Kertasé kandulis mini, kulit wedhus. Kuwi lenggo wae nek umpamane 6.000 ayat lho. Yo kuwi dadi sak mushaf ngono. Wong arep deres kok sak meja. Ini saiki aduh. Ha. 20 MB. Enggak. Bingung tafsire. Wah, buka YouTube kok penjelasan kiai-kiai sik kiai aja golek sik akeh nuup. Nuup apa ya kuwi ustaz-ustaz aneh-aneh kuwi. Wah, setiap hadis yang tidak dhaif itu masih nyubi. Baru. Ya, baru, belum ulama. Nah, ulama ya kok aku ngene iki ya wis. Ya, wis biasa lah, wajar. Kayak cor-corane akeh usreng nang Mobile Legend. Kuwi lagi mlebu kelas warrior. Nah aku ya wis grandmaster kok epic lah ya. Epic kok dhewe neh legend wis rada berwibawa ngaji wis. Alhamdulillah. Wah. Wis ora guyon-guyon. Kok dasane wis mitik nek wis mate. Ya nek kuburane diparani nek diteleki kucing. Kowe bingung ya. Ya toh. Kan rugi saya. Saya sudah berjuang lama-lama ternyata tidak ada yang mendatangi kuburan saya. Si nekani mau kucing siji ngono neleki. Kucing saya ngomong ya. Iya toh makanya saya itu punya cita-cita simpel. Ketika saya mati masih ada yang mendatangi kuburan saya. Cuma itu saja. Udah kan? Yo. Apes coy. Yo waking bareng mulai Jumatan ngono kan. Nek dhewe ngono kan kadang simbah ngimpeni. Tak moro nang kuburan akan ngono kuwi to feelinge dhewe. Kuburan sik ora tau diparani nek bar Jumatan. Aku ndelok iki paling moro nang bar Jumatan apa pas dek suro ngono wae. Paling kok beberapa kuburan terus ana kuburan sik wis 10, 15, 20, 50 tahun, 100 tahun. Apa yo ora nelongso. Di umur gue 21 tahun berarti sisa hidupku masih kurang lebih 32 tahun. Saya akan memanfaatkan sebaik-baiknya ya toh. Jadi nek paling mati ya paling iso mesti marani kuburanku tekan isi 20 tahun, 50 tahun. Kita arep berharap lebih sampai kayak Gus Dur lah mungkin sih ya. Kampun. Gak aku sih putune Padem mau duduk putune Mbah Hasyim. Ya seperti itu. Nah,
Jadi itu salah satu apa? Jadi tidak semua hadis doif itu terus kemudian dibuang seketika. Hadis doif itu juga masih bisa diteliti. Di sini ketika afatul ilmi itu ternyata oh ya jelas wong duwe ilmu iku nek luput ya lali to. Iku gara-gara ora pernah deres. Gara-gara gak pernah belajar kembali. Apa rumus segitiga siku-siku untuk menentukan suku miring? Siku miring. Nah, ya matematika. 19 siku-siku itu kan selalu 90 derajat. 45 45. Berapa? Ya, 3 4 5 ya toh. Itu teorinya Pythagoras. Akhirnya kita ingat kembali. Afatul ilm, cilokone ilmu itu ketika anisyan lupa. Tapi di riwayat yang lain dikatakan tarkul mudzakarah, meninggalkan untuk mengingat. Mudzakarah, dzakara yudzakiru mudzakaratan. Itu berarti membutuhkan musyarakah. Artinya butuh orang lain, saling mengingatkan. Nah, biasanya aku nang Krembangan tok kan mulang hati, sebenarnya ya lali we hati soe apa hati soe apa ya lali. Ya untungnya ketemu jenengan dadi kula nggih matur suwun pun wonten majelis niki mugi-mugi wonten manfaat dipun. Nek lali buka GMNU IGTV bersama muji Ramadan ngadem rasa-rasa. Nek kelingan yo alhamdulillah. Ya jadi masih pelajar. Ketika ingin ilmunya itu selalu teringat agar bermanfaat dalam kehidupan kita, maka kita mencatatnya dan juga selalu untuk membacanya. Oke? Nah, seperti itu saja apa yang bisa saya sampaikan. Semoga bermanfaat. Apabila ada kesalahan mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesi pertanyaan berarti saya sudah boleh merokok sambil ngobrol-ngobrol saja. Ya, wiki kok aku yo akeh banget ya Allah. Saya lagi dia. Kami ada pertanyaan Kang. Boleh. Oh. Jadi ada murid yang sedang praktek di sekolah. Ya. Tapi murid itu terlambat. Saat menemui gurunya, murid itu ditanya kenapa terlambat dan murid itu menjawab baru bangun. Dan gurunya pun menanyakan kenapa terlambat. Ternyata murid itu tidak tidur semalaman saat di pondok. Nah, saat guru itu mengetahui bahwa murid itu mondok, langsung menanyakan ngaji apa. Setelah mengetahui bahwa murid itu mengaji kitab Jurumiyah, Sulatan dan lain sebagainya, gurunya pun menjawab, saya kasihan melihat orang yang mondok lama tapi ilmunya masih cetek, tidak nambah-nambah. Guru itu pun langsung bilang, ngaji itu ya Quran hadis sama yang lain karena jelas sebenarnya. Tidak disadari, guru itu pun langsung menanyakan kalau kamu sholat itu bismillahnya dijelaskan atau tidak. Muridnya pun menjawab dijelaskan. Langsung guru itu menjawab itu salah, tidak ada hadisnya. Coba kamu cari hadisnya, tapi dengan catatan tidak boleh dari katanya Imam Syafi'i dan lain sebagainya. Ya, itu gurunya masih ilmu. Jadi gurunya itu malah menunjukkan foto kitabnya. Enggak gini, gurunya dari basic S1 apa? Kadang kita sering offset ya, maksudnya ya kita tetap harus menghargai guru tersebut karena beliau tetaplah orang tua yang harus dihargai. Tapi kemudian dia menyinggung sisi furu'iyah, itu istilahnya sisi furu'iyah, bahwa fikih apa yang ada Quran hadisnya itu berarti dia masih newbie. Saya kira dia lagi semangatnya membaca dan memang tidak pernah mudzakarah, tidak pernah bertemu dengan ulama yang benar-benar. Ya, kita cukup diam saja, tidak perlu ditanggapi karena resikonya nanti kita yang diberi nilai buruk.
Iya, kita cari aman saja lah. Toh juga berdebat sama yang bukan ahli ilmu itu juga untuk apa? Seumpamanya guru tersebut santri yang masih mondok itu kan berarti masih tolik, masih apa, ilmunya kan masih berkembang, belum mapan. Dia ada di spesialisasi apa? Baru ngaji Safinatun Najah, gurunya sudah berkata Quran, hadis. Wow, Quran hadis juga tidak mengenal Safinatun Najah, tidak mengenal pesolatan, tidak mengenal jurumiyah. Bagaimana guru tersebut bisa berkata bahwa apa? Solu ro'aitumuni usoli, itu kan hadis. Solu itu fi'il amar, berarti perintah. Perintah bermakna wujub. Berarti sholat merupakan hukumnya wajib, menjadi fardu. Kalau dia tidak tahu nahwu shorof, bagaimana dia tahu dia mengetahui hadis kemudian bisa menerjemahkannya? Kalau dia tidak tahu nahwu shorof, hukumnya terus tahu dari mana? Kita tahu kan seumpamanya ojo kaya ngono. Wah, kan ngono to. Ojo kaya ngono. Dosa. Wah, kan ngono kuwi. Ojo berarti kan itu artinya larangan. Nah, larangan di dalam Al-Qur'an itu kan bentuknya banyak. Bentuknya seumpamanya pakai la. La taf'al bidzalik. Jangan seperti itu. Akhirnya kemudian ini disebut sebagai fi'il nahi. Itu kan dari jurumiyah. Nah, terus gurunya nggak perlu ngaji seperti itu, tapi kembali ke Quran hadis. Ini Quran hadis yang mana tanpa nahwu shorof? Saya juga bingung. Karena ya Quran hadis itu kan bahasa, ya kan? Itu kan alif lam mim dzalikal kita kan hukum, dan kita mengartikan dzalika utawi mengkono-mengkono iku alkitabu. Kita tahu utawi itu kan karena mubtada. Ya kan? Iku itu karena khobar, itu kan dari jurumiyah. Kalau guru itu pun Al-Qur'an, kalau gurunya itu bicara kembali ke Quran hadis, tapi tanpa Imam Syafi'i, tanpa perangkat nahwu shorof, saya juga nggak habis pikir itu. Terus bagaimana dia mengetahui hukum dari Al-Qur'an itu? Ya itulah ya, akhirnya kan terjemahan. Aduh, terjemahan itu mah kalian tidak perlu mondok, beli atau download saja, saya kasih ya kitab-kitab terjemahan, silahkan. Ya boleh, tapi ya seperti itu, newbie terus. Jadi seperti kita push rank, ya kan, main Mobile Legends push rank, tapi tidak membaca item, tidak membaca ini marksman, ini tank, ini mage, waton main. Ya akhirnya newbie terus kan, no-up terus, dibully sama yang epic. Main Mobile Legends kok kayak gitu. Ya sama, saya ada di rank ustadz itu kelasnya epic ya kan. S1 saya tafsir hadis bin Sunan Kalijaga, 13 tahun di pesantren Bulus Krapia Al-Munawir Krapia Lor. Kan berarti epic. Ada orang newbie, ya saya mau ketawa tapi gak tega karena dia lagi semangat-semangatnya. Ya didiamkan saja lah. Nanti biar gurunya itu bertemu dengan orang epic seperti saya, gitu aja ya. Karena gurunya masih newbie, santrinya juga masih newbie. Sama-sama newbie membicarakan Mobile Legends. Satu lagi belajar marksman, satunya push ranknya itu matchnya sudah banyak, tapi apa kan jenis statusnya lo 75% kalah terus. Ayo, ya biarkan saja sih. Ya mau gimana?